APC, antes APNA, konosé dos tipo di areglo, tin areglo di esunnan promé ku 98, anto esunnan despues di 98. Esunnan promé ku 98, APC no ta indeksá nan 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 penshun, pero gobièrnu tin ku hasi esaki. Gobièrnu ta ta hasi esaki momentu ku e indeksá e salario di e ámtenarnan aktivo. Na riba salario di 2000 aña 2012, gobièrnu a indeksá e salario di e ámtenarnan na yanüari 2013. E penshonadonan esaki no a sosodé. Nos a manda diferente karta pa gobièrnu indikando nan ku nan konforme palabrashonnan ku tin ku nan mester indeksá e salarionan tambe e ora di e penshonadonan. Nada no a sosodé, anto resientemente ora nos a disidí di bai korte i pa wak ku nos por haña e derechi pa e penshonadonan risibí e indeksering ku nan tin derechi riba dje. Ki dia esaki lo tuma lugá? Bon, m'a komprendé ku e kaso a keda presentá kaba. Posiblemente lo mester tin oportunidat pa bolbe duna algun komentario mas riba e stuknan ku a keda entregá pa despues hues lo disidí riba dje. I pa loke ta trata esunnan despues di 98, kuantu para ke eseinan? Bon, esunnan despues di 98, APC APNA ta indeksá nan salaris manera mi a bisa bo. Esei no tin problema. Ke men APC ta indeksá e salarisnan. Ke men no nan no a sufri ningun derving te na e momentunan aki pasobra apa APNA APC awor a indeksá e salario na manera mester ta, e penshunnan so, sorry, manera mester ta.